Joli portrait, pas vrai? C'est moche, mais ça ne lie toujours pas Solomon à la bombe. Vous n'avez rien d'autre, sergent? Dites-moi que je rêve. Y a rien d'autre à dire, vous venez de le voir buter Miller. Réfléchissez un peu, sergent. Vous et votre pote Dima avez laissé vos empreintes un peu Vous êtes partout. flic ou quoi? Putain, vous êtes dans quel camp? Écoutez, vous étiez dans la pièce où cette vidéo a été filmée, et dans la banque où on a trouvé les bombes, c'est exact? Oui, c'est exact. On a retrouvé les 3 emplacements de bombes, les cartes déchirées, et on a vu Solomon avec Al-Bashir. Le bâtiment a été détruit et vos preuves aussi. Vous n'avez rien. Ouais. D'accord, c'était quand? T'en es sûr? Ok, merci. On vient de m'informer que l'un des faux noms de Solomon avait fait surface à New York. J'avais raison. Voilà qui confirmerait votre histoire. Al-Bashir a dit très clairement que Solomon était son bras droit. Ah oui? Quand ça? Quand on l'a capturé. Campo et moi. Où est-ce que vous en êtes? Ici, 1-3, on est prêt. Bien sûr. Il faut plus vite terminer. C'est Cole. Pourquoi il dirige l'équipe d'assaut, putain? C'est pas normal. Ok. Tire sur les lumières. On doit plonger la zone d'atterrissage dans le noir. Quand tu veux. Joli. Plus que... Joli. Joli tir. 1-4, la zone est sécurisée. On la surveille. À vous. Bien reçu. Thermovision. Cherche les signaux. 1-4, on a un visuel. 1-3, dégagez la rue pour nous. Bien reçu. Je me déplace à droite pour avoir un visuel. À vous. Mets-toi en position. Faut leur dégager la rue. 1-4, on est en position à vous. Bien reçu. C'est parti. Qu'est-ce que tu vois, Blackburn? Merde. Le PLR. 1-4. Attendez. Ennemi devant vous. J'engage. À vous. Référence, position des équipes. À droite, 2 étages au-dessus de la rue. Type sur le balcon, tu le descends. Joli tir. 1-4, vous pouvez y aller. Je regagne le point Bravo maintenant. À vous. Bien reçu. Allez, on y va. On se retrouve en bas. Ok, c'est bon. On y va. Véhicule, laisse-toi. C'est cruel. Viens. Attends, il y a des types près des barils. N'attaque pas. Toi d'abord. Je te suis.
surveille la rue. Point de référence, le néon sur la gauche. Au premier étage. Un type découvert. Faites-le. Attends. Mets-toi à couvert. Allez, bouge. Ok. Sur moi. Vite, avant qu'elle revienne. Ici Misfit 1-3. On est au point, bravo. Reçu. On attend le signal. 2 chasseurs du PLR nous bloquent le passage. Descendez-les. Terminé. Bien reçu. Faut qu'on les couvre. Ok. Les voilà. C'est parti. La rue, droit devant, à 50 mètres. À droite de la camionnette. Et surtout, reste à couvert. Par ici. Attendez. Convoi ennemi. Ils sont plusieurs dizaines. Impossible de rejoindre le lieu de rendez-vous. Vous recevez? Reçu. 5 sur 5. Contournez et rendez-vous au centre commercial. Terminé. Merde. Par ici. Suis-moi. On va passer par là. Reçu. 5 sur 5. Pas trouvé. Sors ton couteau. Plante-le. Merde. Le PLR. Suis-moi. Au rez-de-chaussée à droite. آره همین ببین راستی شنیدم که البشیر اینجاست تو شهر اومده های منطقه دیگه
Là, les escaliers. On peut traverser le bloc par là. Chien. 1-3, ramenez vos fesses au centre commercial. Vous m'entendez? Terminé. Il donne notre destination à la radio. Quel con! Il veut qu'on se fasse buter ou quoi? Bon, c'est de l'autre côté de ces bâtiments. On va passer par là. Merde. Putain de merde. C'est ici. C'est dans cette pièce. C'est ici que ça s'est passé. Misfit. Ici, Misfit 1-3. On est au point Delta. On a trouvé quelque chose. Terminé. Vous pouvez préciser, Misfit 1-3? À vous. D'après ce que je vois, je crois que c'est l'endroit où le caporal Miller a été exécuté. Ça colle à la description, la caméra et tout le reste. Misfit 1-3, vous en êtes sûr? À vous. Nous allons prendre les mesures appropriées. Merci. 1-3, la première division de Marines vient de prendre le contrôle du quartier Est. La bataille pour cette ville touche à sa fin. On finit ça aujourd'hui. Terminé. Bien reçu. Les enfoirés. C'est bon. On y va. J'ai tout compris. Cole veut ramener personnellement Al-Bashir. Ça fait des années qu'il est capitaine, et il veut montrer au gradé qu'il peut assurer. Il veut juste une promotion. Il cherche la gloire. Blackburn, Campo, par ici. Le bâtiment cible est après le centre commercial, à environ 200 mètres. Vous êtes prêts? Ouais, chef. Allons-y. Si ça tourne mal, on utilisera cette zone comme position de repli. Très bien, écoutez-moi. Blackburn, Campo, vous allez nous couvrir à partir de ce toit. Ensuite, foncez à l'entrée du centre commercial. On nous a confirmé la position d'Al-Bashir. Permission de tirer? En aucun cas, il nous faut Al-Bashir vivant. Il détient des informations essentielles. On n'est pas là pour refaire l'opération Ben Laden. Est-ce que c'est clair? Très clair. C'est parti. On y va. Matkovic, lâche-moi. Un 4. Un 3 en position. Bien reçu, je descends. Surveillez le secteur et faites votre rapport. Terminé.
Un 3 prêt et en position. Joli tir. Ici un 4, j'avance sur la route. Point de référence, l'angle à gauche. Faites-nous passer. Zone sécurisée. Laissez tomber. Des phares. On vient vers vous. C'est bon. J'avance. Les images thermiques montrent forte activité dans 2 appartements au rez-de-chaussée. On commence par celui de gauche. McCurry, prends un homme et restez à l'extérieur tous les deux pour nous couvrir. Vous serez 1-1, compris? Merci. On va y aller. Préparez les grenades flash. Go, go, go! 1-3, ici 1-1. Vous voyez quelque chose? On voit rien ici. Bien sûr. On vous couvre. À droite. Rez-de-chaussée. Homme à terre. Bâtiment C'est le suivant. Allez, on passe au deuxième. 12 heures. Niveau supérieur. Sur le terrain de jeu. Les grenades flash sont prêtes? Go, go, go! Putain, c'est pas passé loin! Tireur en bas à droite. Le toit. Vous le voyez? Continue. Pile poil. Forrest se dirige vers eux. Point de référence, le parking. Il les a coincés. On passe au suivant, vite! Un camion en approche, à gauche du bâtiment. Cramez-le! Putain! Des renforts ennemis! Merde! Ils viennent par ici! Ils traversent le terrain de jeu! Butez-les! Merde! Lance-roquette sur le toit! Butez-moi ce fils de pute! À toi! Attaquez le véhicule armé! On prend des tirs! Les impacts se rapprochent! Détruisez-le! La pièce suivante! Allez, allez! C'est bon! Allez, trouvez-le! J'ai la cible au visuel! Il court! Al-Bashir se déplace! 1-3, la ville fait sortir du parking! Arrêtez la voiture! Je l'ai! À droite, au rez-de-chaussée. Des phares. Putain de merde! Il faut l'arrêter! Allez!
Vite! Bougez-vous! Arrêtez la voiture! Tirez! Tirez sur la voiture! Allez! Surprise, fils de pute! Un 4. Ici, un 3. On a Al-Bashir. On le tient. À vous. Bien sûr. On se dirige vers le point d'extraction. Des membres du PLR arrivent vers vous. Préparez vos contacts. Terminé. Je le vois. Ouvrez la route. Il est salement ramoché. Il faut qu'on sorte de là. Un 3 ici en 4. On se voit avec le centre commercial. On y retrouve des côtés. Retenez-les à l'entrée. J'ai besoin de temps pour le faire entrer. Ne laissez passer personne. Blackbird, ramène ton cul ici. J'ai trouvé un bon endroit. Misfit 1-4, ici Razorback 2-2. On se dirige vers le point d'extraction, à vous. Bien su, 2-2. On avance au contact. L'extraction risque d'être mouvementée. Terminé. Oh, c'est pas joli. Hé! Hé, t'endors pas! Reste avec moi! Hé! Tu vas pas claquer! Hé! Dis-moi ton nom, comment tu t'appelles? Farouk Al-Bashir. Allez, merde, accroche-toi, mon gars! Ouais, ok, comme tu veux. Blackbird, pose tes clés mortes par là. On va avoir la visite de ses potes. Surveille les entrées. Quand les ennemis débarquent, tu fais tout péter. Vite! Grouillez-vous, ils arrivent! 1-3, vous en êtes où? Dans le centre commercial, à l'ouest, au premier étage, près du point d'extraction. Bien sûr, on essaie de vous rejoindre. Ouvrez l'œil. Une unité du PLR passe devant nous dans le centre commercial, au rez-de-chaussée. Elle devrait être devant vous. Terminé. Bien sûr. L'affiché, surveille l'entrée du rez-de-chaussée et tire à vue. Ouvrez l'œil. Le PLR passe par les escaliers extérieurs pour atteindre le premier étage. Surveillez les points d'entrée, à vous. Bien sûr. Couvre ses portes, droit devant. Dans quel état est le prisonnier? Il saigne beaucoup. Il est sous le choc. C'est pas beau à voir. Il ne doit pas mourir, c'est compris? On le veut vivant. Ok.
1-4, ici 1-3. Vous en êtes où pour le centre commercial? Essuyons des tirs nourris. On essaie de passer, mais ils sont nombreux. Les ennemis échappent au contact et se dirigent vers vous. Les portes de sortie du premier étage, bien sûr. Bien sûr. Blackbird. Faut qu'on bouge. Viens. À toutes les unités Misfit. 2-2 est à 3 minutes. Tenez-vous prêts pour l'extraction. À vous. C'est bien reçu. On a un problème avec Al-Bashir, là. Il est salement touché. Il ne doit pas mourir, c'est compris? On le veut vivant. Compris. Blackbird, viens voir. Il va mal, délire. C'est bon, l'hélico est là. Blackbird, prépare-toi à évacuer. Allez, vite! On va le perdre! Injecte-lui ça! Comment m'avez-vous trouvé? L'exécution en vidéo! Solomon! C'était sûrement lui! Il a dû prendre les bombes! C'est certain pour faire pression! Et il les a prises! Il m'a eu! Il nous a tous eus! Ce chien m'a trahi avec ses plans! Les trains! Tout ça, je vais lui faire payer! Écoutez! Le 14
de ce mois, au coucher du soleil, Solomon va frapper. C'est l'enfer. Hé, tu restes avec nous. Hé, accroche-toi. Saloperie. On l'a perdu. Je voudrais bien savoir de quoi il voulait parler. Son téléphone. Il peut y avoir des trucs intéressants là-dedans.